Bandolo o Kristo. Mudimo wa Yehova momene mudingele binyo obonu bunya bwa jabea o dina la tete munana mudi musangi. Amen. Dimalalanga onyola wenge Yesaya depasi mu mtoba na mo mwemba mlonde dum na dimalanga mo eselena di longe ne munienge na sangwa sunya moi alango ndola o betiledi. Ne munienge na sangwa sunya moi alango ndola o betiledi bibele londi nde na maniaka pete na Yesu atondi pemba ne munienge na atondimba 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 ne munienge na atondimba atondi pe na mba. Mun munyenge ndeditenge no senga tete kedi mube ya owa o bunya bwa ndedango o boso bwa jabe ya longola muyao na msemo o Kristo Yesu sango. Amen. Yesaya bepasi mu mtoba na ewo mwemba mlonde dum oten e tila bena na mabwa munienge onyola Yehova mudi mam pe mu masombise onyola lubalam ebanja abotisemba mbota jongise asonge pemba loki la temela sim onyolo ka mu wandedi nuboti ekoto ke wande esonge mambo mao mandon onyolo. Amen. Bandolo o Yesu ben biala bende biala banunye na nyen munyenge mwa e bola Yehova o mbusa dikaki di bola be obe oteri bayene pasi musombise mumenene mumabotea na Mesia nde na babese bena bakusi nindedi ebanja jabe ala sango la jongise di poye di te owa na di sikime di owa omotango ya teten ke o ma wele o senga mun munienge na jemba panya Yehova apanyise no mususu mongo mwewekedi. Awa nyandolo jongise la sango owedinde okasamo nenie na mabwa munienge na mabwa munienge na mabwa munienge Yehova loba momene ongwane owa ongwane mba na munienge mwajongise diwana be na Mesia nde jenela mu munienge senga di masenga no mu munienge babole bisona oponda te dilondi nde na mo nde dibene pe epolo o bise Yehova njena dima sengano momene nyena nu weki biso a dibangane eyalao otete na su abole pe biso epolo ponda ese o jene panyise apanyise no biso na mboti abotise no biso odinala Yesu Kristo. Amen. Na mabola owa masoma tete Yehova lobala longe Ónyólá ɓetǎŋsédí ó māɓolanɔ́, dí ɓéláɓɛnɔ́ pɛ́ ó na léɛlɛ, ó seŋga na bísɛ, dí ná lɔ́ŋgɔ́ lá asamɛ dí pétisaɓɛ tɔ ŋgwea na ɓeɓoló ɓɔ́ŋgɔ̄. E sɛ́lɛ́ ná dîn jaɓea, léná lá e ndé jaɓea lá mbálɛ ó ndedí dí sándinɔ́ dí wɛlɛ́ ɓɛ́ ɗoŋgo lá muútáŋgɔ tɛ́. Muútáŋgɔ tɛ́ nú seŋgí nú kasi nú ɓolánɛ́ pɛ́. Na maɓílɛ́ owá tetɛ́ ná ó pɛ́pɛlɛ mlémá má túmbá lɔ́ŋgɔ, e ndé jɔŋgɛlɛ ɓato ɓá ɓeboa, e ndé jɔŋgɛlɛ ɓaɓówedi, na e ndé ó jɔŋgɛlɛ ɓá ɓâm sɔ́lɔ́kí, na e ndé tetɛ́ ó jɔŋgɛlɛ ɓá ɓéná onín mbadi tɔ nínɛ́ ɓá e mawɛlɛ́ jɛ́nɛ sú látake. Yá ó panyísɛ mwɛ̌nɛ́n mɔ́ŋgɔ́ ó mwɛ́nyá ɓôn búnyá. Mwɛ́nyá ndámbia tɛ́ na mulɔ́ŋ tɛ́ mú mālakisanɛ́ wá o ɓepoló ɓá ɓeɓoló o ekombo ásu e sɛ́lɛ́ ná muyaó mɔ́ŋgɔ́ mú bíanɛ ɓeɓoló ɓɔ́ŋgɔ́ pɛ́ ɓé ɓolanɛ. Yá ó nɛŋgɛ tóbótóbó mwembá mɔ́ŋgɔ. Ɓána ɓɔ́ŋgɔ pɛ́ ɓá teeba ɓɔ́ ŋgínya ó ɓɛ́nɛ nyɔ́ŋgí pɔ́ ɓoleá lá owá ó dina lá Yésu Kristo sáŋgó ásu. Amen.